Roots, Gabon, Nebel, Hypnose, Movement, Shakur. Casse-toi, je fais la loi rebelle, je peux tirer sur 10 à la fois. في quartier rap فما شكون qui n'ont pas le droit d'exister, فما شكون qui sont acceptés. برشا من المان صاحبي refusé, mais jamais تكون parfait. نحبو الرسمي زي من représente يا ناس عرفوا اسمي. Message للي respecte ال mic، للي خمش كي البولينج نجيبو strike. Faut avancer بالراب تونسي، كل تونسي le faire est censé ranger les pensées في ال cerveau, filtrage كلام صحيح sur des pages في ال mic lancé. يوجع je sais, نجم نصلح. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur، عايشين في ال horreur. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur، عايشين في ال horreur. استجرم و consommer drogue، تحب تكون كي توباك ولا تكون كي سنوب دوغ؟ صاحبي فيق، اقفل ساقيك، حل عينيك، le temps a changé, contre nous tout est rangé. وحنا مازلنا mal équipés, obsédés بحاجات مالها معنى. كلينا وما شبعنا ولبعضنا بعنا، هذا علاش الرب الاعلى هبط علينا اللعنه. T'as raison، شكون يحكي معاك؟ الهوتس من الكابون نابل الحومه. احنا منكم وليكم انتوما. Les jeunes متاع البلاد يحكيو يشكيو، les jeunes متاع البلاد غاطسين في للكرومه. Rap choc, Hypnose, Hoodman, Shakur معانا tout bloc. Trois psychopathes خارجين من ال underground مش من راسي. Trois esprits hostiles قاموا في الطيار بميكرو واحد بروح واحدة سماوها The Hoods. ولاد الكابون نابل ماناش كلوشارات. Par notre propre philosophie dans la vie guider nos rêves. ولاد gothique من ال camouflage وال sabotage. La conséquence اللي قعدت كيما خليناها floue. نحاربو كل يوم في حاجة ماناش فاهمينها شنيا. C'est normal وقت تو خليك تجري سانك على برا واللي كشاكش منه خارجة. و la récompense ما تكزيستيش bien sûr. ما تكون ضباع وخمم censure. هذاك علاش الراب نتاعنا censure plus dur. Le seul objectif à viser, ton respect pour les hoods. Trop suicidaire en collaboration avec la mort. C'est vrai, la vie nous a un peu déçus, mais n'oublie pas qu'on a la foi. صحيح برشا عباد للرجلة باعت قدام الفلوس ضاعت القلوب شاحت من دمها. مش نقعد واقف على قلوب برشا عباد نرفس بالمايك تنفس dévoiler في les masques اللي خرج منهم كذب والنفاق السرقة والتجربيع. هي هي وين عندك هارب شارب عرق الناس يا خناس. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur، عايشين في ال horreur. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur، عايشين في ال horreur. مخي يقف على التفكير، même mes paroles ضاعت، mes cellules paralysées، نحس في روحي ميت. عمري ما حسيت روحي انسان stable et parfait. ال rythme في حياتي يتبدل كيما الطقس sans arrêt، كيف la terre في l'orbite toujours تدور sans arrêt. كل يوم نخمم في situation اللي عايشين فيها. On dirait séparation بين الانسان وال animal, juste بين les vêtements. La mort je préfère alors. الراب خاطر في حياتي عندي objectif، مانيش هارب من الحقيقه، مانيش fugitif. نعرف اللي الدنيا صعيبه، esprit collectif, on a choisi alors n'a pas le but d'être un groupe en or. ما نحبوش نطلعوا sur scène ونقولوا voilà, nous sommes les vrais rappeurs. كي نقولوا مش هذاك ال but. Enfin c'est un message للعباد اللي قاعده toujours تطيح في ال piège نتاع الهمله ولا حرام, destination la cage. Dommage كي العبد يضيع حياته في لحظه بغلطه كبيره. La différence في ال culture sociale، في ال technique de trafic, théorique, pratique، في ال domaine économique، في mise à jour des nouvelles technologies, acoustique, informatique, logistique. C'est la solution pratique باش تكون عبد عايش ماكش طايش، sinon راك ميت في الدنيا وماكش فايق. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur، عايشين في ال horreur. عايشين في l'erreur. عايشين في ال terreur. عايشين film horreur. Quoi faire? Quoi faire? Quoi faire? عايشين في l'erreur. Quoi faire? عايشين في ال terreur. Quoi faire? عايشين film horreur.